Bola po ng Cobra. 2 points para Guzman. Guzman. Number 17. Soriano. First personal foul, second team foul. Cellphone. First personal foul by Lucas. First team foul. 1 point lead para Caloocan. Second team foul. Bautista for 2 points. 2 minutes, 3 seconds. Para sa first quarter. Patalo kayo, Idos. Patalo kayo. Idos, matalo kayo niyan, Idos. Galingan mo, matatalo kayo niyan. 5-3.